Ne'e duni iha momentu ne'ebá sira funu hodi manán inimigu. Ne'ebé agora ha'u sei funu hodi manán biin nia fuan. Deskulpa karik ha'u sempre temi ó-nia naran iha ha'u-nia orasaun. Oke guys, welcome back to my channel, Fitekli. Oke, iha vídeo ida-ne'e, ha'u sei mai ho ha'u-nia kolega sira, mai ami selebra hamutuk loron proklamasaun da independénsia, 28 de novembro 2019 nian iha, imi hatene ne'ebé? Iha B.J. Habibie, iha ponte B.J. Habibie, oh, la'ós iha ponte, iha jardín. Iha loron ida ohin, ita hotu hatene katak sai hanesan dia da proklamasaun da independénsia ita timoroan nian, ita Timor nian, 28 de novembro de 2019. Tan ne'e iha loron ida ohin, Timor laran tomak hotu-hotu selebra ita-nia dia da proklamasaun ida-ne'e. Tan ne'e, mai akompaña hamutuk ha'u-nia vídeo ida-ne'e, ha'u sei bá haree animasaun, karik iha ne'ebá posivel ha'u sei halo vídeo balun tan. Oke, ha'u sei halo iha ne'ebá, gombal ka prank balun karik ha'u sei halo iha ne'ebá. Tan ne'e akompaña ha'u-nia vídeo ida-ne'e to'o hotu, dala ida tan, ba imi sira ne'ebé mak foin nonton ha'u-nia vídeo ida-ne'e, keta haluha like, komen no subscribe. Atu nune'e ha'u nafatin halo ha'u-nia vídeo halo barak. Oke guys, let's go. Oke, di'ak, iha ne'e ha'u sei husu halimar uitoan kona-ba ba, liuliu ba loron 28 de novembro nian kala. Ne'ebé dala ida tan ha'u seidauk hatene biin nia naran. Biin naran saida? Naran Afira, Afira. Afira, ha'u naran Fidel. Hatene ona karik? Oke. Sira seluk pas mai ita ko'alia. Oke, di'ak, ha'u husu uitoan kona-ba biin, ohin kan ita hotu hatene katak ohin 28 de novembro kala. Ne'ebé tuir biin nia hanoin ne'e 28 de novembro ne'e saida? Tuir hanoin 28 de novembro ne'e hanesan proklamasaun ida iha tinan kotuk iha 75. No hanesan memória ida, hanesan memória ida kada tinan-tinan sempre realiza. Di'ak, mensajen husi ha'u katak 28 de novembro ne'e hanesan loron importante ba ita Timor-Leste. Tanba liuhusi funu ida ne'ebé ke akontese iha 75, funu ne'e akontese mak lori ita ukun an ba rai Timor-Leste. Jadi mensajen ba maluk sira hotu katak ita nu'udar Timor-Leste, keta haluha katak 28 de novembro ne'e hanesan loron ne'ebé ke espesiál ba ita nasaun Timor-Leste. Oke, ne'e duni iha momentu ne'ebá sira funu hodi manán inimigu. Ne'ebé agora ha'u sei funu hodi manán biin nia fuan. Deskulpa karik ha'u sempre temi ó-nia naran iha ha'u-nia orasaun. Sein autoriza husi ó doben. Oke, ida-ne'e mak mais ou menus dada lia barak ho biin, dala ida tan obrigadu barak biin. I ha'u bele upload ha'u-nia YouTube channel. Oke, di'ak tan. Obrigadu barak biin. Fatuhada Delta. Delta, atu ba Delta liuhusi Fatuhada. Riuma gosta hada fatuk? Alright. Oke. Pertanyaannya simples. Hatene mak ha'u tulis mata, ha'u atu ida-ne'e mak naran maun-alin klaru. Gosta karau fuan. Tes. Apa? Oke. Amplop. Sip, amplop. Parabéns. Loron seluk ita. Oke. Ó-nia naran tuir nia sira ne'ebá. Ne'e para sorte ya kan, obrigadu.